Batuk berdahak bikin tidak nyaman? Jangan biarkan aktivitas Anda terganggu. Inilah kapsul herbal gurah, solusi alami untuk membantu meredakan batuk berdahak. Dengan kandungan herbal pilihan seperti Clerodendron ceratum, jahe, lengkuas, sambiloto, dan adas manis. Diformulasikan untuk membantu melegakan pernapasan. Sudah terdaftar di BPOM RI dan bersertifikat halal, aman dikonsumsi sesuai aturan pakai. Bersihkan dahak, legakan tenggorokan, dan kembalikan semangat aktivitas Anda dengan kapsul herbal gurah. Kapsul herbal gurah, herbal alami, bantu meredakan batuk berdahak.